Come si chiama? Non mi perdono Abbiamo visto l'altra volta L'altra volta è questa volta Questa volta, quindi E' la faccia fa' Non sei di tu Vengo dietro Si vede poco che sei dimagrito Ma subito la faccia Sei chi è? E' la tua Tu mi sembrava la Corsa Non mi sembra la Corsa No perchè non stanno dentro Non stanno? E' un preaglio Ciao E' un preaglio E' un preaglio E' un preaglio E' un preaglio Ma no E' un preaglio Se la chiama che devo andare di là E' un preaglio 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 E' un preaglio